Hola, queridos amigos. Toda la tarde el cielo estuvo cubierto por un velo gris, como si alguien hubiera extendido sobre él un pañuelo de tristeza. El viento soplaba entre los bambúes frente al camino, dejando tras de sí un susurro que sonaba como los suspiros largos de la memoria. Tuvi regresó a casa con una cesta de mimbre en la mano. Dentro había un poco de arroz y verduras. Su rostro estaba perlado de sudor, pero en su mirada se veía ese cansancio familiar, uno que no venía solo del trabajo, sino de los largos días silenciosos a los que se había acostumbrado. No pensaba en qué día era. Para Tuvi, todos los días eran iguales: levantarse temprano, trabajar, cuidar a su padre Alindo y atender los pequeños detalles de la vida. A veces, solo sabía sonreír para ocultar las cicatrices del alma, esas que nadie ve, pero que siguen ardiendo por dentro. La puerta de madera se abrió suavemente. Un rayo de luz cálida escapó, envolviendo todo con una extraña ternura. El espacio frente a ella se iluminó con un tono dorado y suave. En medio de la pequeña habitación, la mesa estaba ordenada y sobre ella un pastel sencillo inclinado con unas velas encendidas. El aroma a vainilla flotaba en el aire mezclado con el humo tenue y una risa contenida. Tuvi se quedó inmóvil. Por un instante el tiempo pareció detenerse. Su padre estaba de pie junto a la pared, con una mirada llena de ternura bajo la vieja lámpara. Lindo, con los dedos manchados de crema, intentaba ocultar una sonrisa para no estropear la sorpresa. Y en un rincón de la habitación, Alan permanecía quieto con una sonrisa tranquila, cálida como su propia presencia. Tuvi no dijo nada. Solo respiró con un leve temblor mientras sus ojos brillaban con lágrimas contenidas. No hacía falta hablar, todo estaba dicho en las miradas, la sorpresa, la gratitud y esa emoción silenciosa que llevaba tanto tiempo reprimida. Avanzó despacio. Las llamas de las velas se reflejaban en su rostro, marcando cada línea de una mujer que había sobrevivido al dolor. En ese momento, apareció una sonrisa pequeña pero auténtica, una sonrisa con sabor a lágrimas. El pastel modesto, el ramo de flores silvestres, los platos sencillos, nada lujoso, pero todo formaba un cuadro de calidez de esa felicidad simple que Tuvi creía haber perdido para siempre. Se sentó y cerró los ojos. Respiró con calma, entrelazando las manos. No pronunció ningún deseo, pero dentro de su corazón germinó una fe pequeña, la certeza de que aún era amada. La llama titiló. La luz danzaba suavemente sobre los rostros de los tres. Lindo reía con esa alegría pura de un niño, llenando la casa de sonidos que hacía años solo conocían los suspiros. El padre miró a su hija con una sonrisa que mezclaba orgullo y remordimiento. Sabía que ella había cargado demasiado. Alan seguía allí en silencio. Su mirada no se apartaba de Tuvi, como si quisiera guardar en su alma cada respiración, cada sonrisa, cada lágrima de ella. Afuera comenzó a llover. Las primeras gotas golpearon suavemente el tejado, luego cayeron con más fuerza, creando un ritmo sereno. Lluvia de verano fresca y limpia, con ese aroma a tierra mojada tan familiar. La ventana tembló. La cortina se meció, dejando que la luz se deslizara en reflejos temblorosos sobre la pared. Tuvi levantó la vista. Entre la neblina de la lluvia, la luz de la casa se reflejaba en los charcos, brillando como miles de estrellas caídas sobre la tierra. Inspiró profundamente y sintió su alma más ligera, como si el mundo entero le susurrara: «Has sufrido lo suficiente, ahora mereces paz». Nadie dijo una palabra más. Solo compartieron el pastel, las risas, la compañía. Una noche sencilla, pero llena de amor, ese tipo de amor que quizás solo se vive una vez en la vida. Y entonces, cuando las risas se apagaron, cuando solo quedaron el murmullo de la lluvia y la última vela vacilante, una ráfaga fría se coló por la rendija de la puerta. La pequeña llama tembló y se extinguió. Cuando la luz de las velas tocó los ojos brillantes de Tuvi,
Ella se dio cuenta de que era realmente feliz, esa felicidad sencilla que durante tanto tiempo solo había encontrado en los sueños. Todos reían. El sonido de las cucharas chocando suavemente contra los vasos de cristal sonaba como una pequeña melodía de una noche tranquila. La luz amarilla se mezclaba con las respiraciones formando una neblina cálida que envolvía toda la habitación. Sobre la mesa, entre los pequeños regalos y el ramo de flores silvestres, había una carta antigua quieta, casi olvidada. Nadie la había notado hasta que Tuví la tocó por casualidad. Su dedo se detuvo. La mirada se le suavizó con un toque de curiosidad, aunque aún limpia y serena después de tantos años de dolor. Iba a abrirla, pero su padre puso su mano sobre la de ella. Sus ojos eran profundos y tranquilos, pero en ellos se escondía un miedo leve sin nombre. Movió la cabeza en silencio y esbozó una sonrisa forzada, llena de ternura. Ese simple gesto bastó para que Tuví se detuviera. No preguntó nada, solo miró a su padre y sonrió suavemente, como si todo eso no tuviera importancia. La cena continuó. Lindo reía con una voz clara que llenaba toda la casa. Alan ajustó la lámpara y la luz se volvió más bonita, más cálida, como si el mundo exterior hubiera dejado de soplar. El padre sirvió más té. Su voz se volvió grave, calmada en medio del ambiente sereno de la noche. Hoy solo debe haber alegría, hija mía. Tuví asintió despacio. Miró alrededor con el corazón ligero como una nube. Hacía tantos años que no se sentía tan pequeña, tan protegida, tan amada. La sonrisa de su padre, la risa de Lindo, la mirada silenciosa de Alan, todo se unía como una melodía suave que hacía vibrar su corazón, como si su infancia hubiera regresado. Deseó que el tiempo pudiera detenerse en ese instante. Deseó que en medio de esa calidez, Day y Maya también estuvieran allí sentados alrededor de la pequeña mesa, soplando las velas, riendo juntos. Se imaginó a Maya riendo emocionada por las luces del pastel y a Day sentado en silencio a su lado, con esa mirada tranquila como la brisa de la tarde. Solo eso bastaría para sentirse completa. Afuera el viento soplaba suavemente entre los árboles. El murmullo de las hojas sonaba como las voces de quienes no pudieron venir. En el pecho de Tuví creció una nostalgia leve, hermosa y triste, a la vez como un hilo invisible que unía el presente con el pasado. Puso la mano sobre su pecho y sintió su corazón latiendo. Todo lo que alguna vez temió o sufrió parecía quedar atrás. Esa noche solo quería creer que todo dolor algún día se transforma en paz, que el amor aún tiene un lugar en el mundo. La llama de la vela titiló, reflejando en su rostro una dulzura rara, casi sagrada. En la esquina de la mesa, la carta antigua seguía inmóvil. Nadie la tocó, pero aunque permanecía cerrada, desprendía algo silencioso como un suspiro, esperando como un recuerdo que aún no duerme. Y en el instante en que Tuví levantó la vista y sonrió a su padre, sus ojos brillaron como estrellas. Nadie lo notó, pero dentro de esa alegría ya había una pequeña grieta tan fina que pasaba desapercibida. Solo haría falta una brisa, y aquella paz podría romperse como la última llama de una vela que acaba de extinguirse sobre la mesa. En la pequeña casa, las risas y las voces de la fiesta de cumpleaños se habían desvanecido en el aire, quedando solo el aroma dulce del pastel y la luz tenue de la lámpara sobre la mesa. Lindo dormía profundamente en los brazos de su padre, y la habitación fue quedando en silencio. Tuví se sentó sola junto a la ventana. La luz de la luna atravesaba la cortina delgada y caía sobre sus hombros en reflejos plateados como polvo de plata. Sobre la mesa el ramo de flores silvestres aún conservaba su aroma, y la pequeña vela se había consumido casi por completo, dejando solo una línea fina de humo suave como un suspiro. Pasó la mano despacio sobre el mantel
donde algunas gotas de cera se habían endurecido y enfriado. Dentro de ella había un silencio difícil de definir. No era tristeza, pero pesaba como si algo no se hubiera dicho todavía. Aquella noche debía ser solo de alegría, pero cuanto más tranquila estaba, más le dolía el pecho. Alan estaba de pie en la puerta, observándola en silencio desde lejos. La luz de la luna caía sobre su rostro mitad en sombra, mitad en claridad, y su mirada parecía querer alcanzar la soledad que ella intentaba ocultar. Quizás ya estaba acostumbrado a verla así, esa mujer que incluso en la calma llevaba dentro una tristeza sin nombre. Se acercó despacio con pasos suaves, temiendo romper la frágil quietud que la rodeaba. Cuando estuvo a pocos pasos de ella, se detuvo. Tu Vi giró levemente la cabeza y sus ojos húmedos reflejaron una dulzura que hizo que el corazón de él se detuviera un instante. Sin decir nada, Alan tomó la silla junto a ella y se sentó. El espacio entre los dos era lo bastante corto para sentir el calor del otro, pero lo bastante amplio para dejar sitio a la timidez. Afuera el viento soplaba suave, arrastrando el murmullo de los bambúes. La pequeña habitación parecía respirar al ritmo de la noche. Tu Vi guardó silencio un buen rato, antes de hablar con una voz suave como el aire. Esta noche es tan tranquila. Tengo miedo de que mañana sea diferente. Alan no respondió enseguida. Su mirada siguió el reflejo de la luna sobre el cabello de ella que brillaba como hilos de plata. Quiso decirle algo, quiso hacerle entender que ya no tenía que tener miedo, que él estaría allí de día o de noche, pero las palabras se le quedaron atrapadas en el pecho. Solo sonrió una sonrisa leve suficiente para decirlo todo sin decir nada, entre el silencio. Tu Vi lo miró. Sus miradas se cruzaron ligeras pero profundas, y en ese instante algo pareció detenerse. Ella sintió dentro de sí un pequeño movimiento, algo cálido y real. Una corriente suave recorrió su cuerpo como una vela encendiéndose de nuevo en lo más hondo del corazón. Alan inclinó un poco la cabeza y dijo con voz baja, casi solo audible para el viento: «Hay cosas que no necesitan decirse. Tu Vi. Basta con que alguien las entienda». Ella no respondió. Solo bajó la vista con una sonrisa leve, triste, pero extrañamente hermosa. En sus ojos él vio soledad y esperanza, heridas viejas y el fuego de alguien que, a pesar del dolor, aún se atrevía a amar otra vez. El tiempo pareció detenerse. Afuera la lluvia nocturna caía suave sobre el tejado, mezclándose con sus respiraciones. No hubo confesiones ni promesas. Solo dos personas sentadas juntas en una noche tranquila, dejando que el silencio dijera lo que las palabras no podían. Y bajo la luz pálida de la luna, Alan la miró de nuevo. Vio que los ojos de Tu Vi estaban puestos en él, cálidos, tímidos y sinceros. Lo entendió. Aunque fuera solo por un momento, sabía que en el corazón de Tu Vi ya existía un pequeño rincón para él. Tính độc ác. Mỗi ngày trôi qua, Tu Vi phải gồng mình chống chọi với những nỗi đau, nhưng liệu số bất hạnh này có biến cô thành một người phụ nữ yếu đuối gục ngã, hay chính những biến cố này tàn nhẫn sẽ đúc nên một Tu Vi mới, kiên cường, mạnh mẽ và quyết liệt hơn cho mình. Các bạn nghĩ sao? Đời Tu Vi sẽ hướng sang ánh sáng hay chìm vào bóng tối? Hãy cùng thảo luận câu chuyện sau những ngày trở về. Những người cha mình phải nhìn
Khi cái tên Tú Vi được cất lên, cả thân thể cô như run rẩy, nỗi sợ hãi ùa